Reit, ydych chi'n barod i symud efo fi? Da iawn. Oes 'na rywun arall yn y tŷ eisiau dawnsio? Wel, ewch chi nôl nhw. Reit, heddiw, da ni i gyd yn mynd i deithio yr holl ffordd i'r gofod efo'n gilydd. Felly, ai dros y symudiadau'n sydyn, iawn? Reit, yn gynta, da ni am bwyso ymlaen. Rhoi'r fraich yma allan a deud wrth bawb i ddod efo ni i'r gofod. Wedyn, da ni'n mynd i gymryd naid bach i fyny a glanio ar y goes yma a wedyn y goes yma, iawn? Felly i fyny a glanio fel 'na. Ar ôl hynna, mae eisiau'r breichiau o'n blaenau ni, de? Maen nhw'n mynd i groesi ar draws ei gilydd a wedyn yn ôl allan fel hyn. Hynna eto, ar draws ac yn ôl allan. Wedyn, mae eisiau ni gyd droi reit rownd, iawn? Felly, da ni'n mynd i roi un goes o flaen y llall, rhoi'n breichiau ni allan, a troi reit rownd. Nes bod ni'n gwynebu y blaen eto, iawn? Ar ôl hynna, mae'r fraich yma yn mynd i fyny, a'r llall. Wedyn mae'r breichiau'n dod lawr at y corff, a mae eisiau mynd lawr eto wedyn, mor isel â phosib, fel hyn, reit i'r llawr. Da iawn. Wedyn, da ni'n mynd i godi a pwyntio ymlaen efo'r fraich yma. Yr un peth efo'r fraich yma. Mae'r breichiau'n croesi eto wedyn, fel gyna, ac yn ôl allan. Wedyn, da ni'n mynd i bwyntio tuag at yn hunan fel hyn, a gorffan efo'r fraich yn yr awyr. Reit, na i ganu'r gitgan wan i chi gael gweld sut mae hynna'n ffitio, iawn? Mae eisiau gwneud y symudiadau yna i gyd ddwywaith yn y gitgan. Felly, mae'n mynd fel hyn. Un, dau, tri. Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd ein byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di'r gofod gyda ni. Yeah! Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd ein byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di i'r gofod gyda ni. Mor syml â hynna. Reit ta, un, dau, tri, ffwr â ni! Amser deffro! Dewch i ddawnsio. Ffwr â ni! Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd i'r byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di'r gofod gyda ni. Yeah! Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd i'r byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoi di i'r gofod gyda ni. Mae eisiau gwisgo helmed? Cod dy helmed ar dy ben. Gwisga dy wisg ac i mewn i'r roced â ti. A wyt ti'n barod nawr i lansio roced? 3, 2, 1. I ffwrdd â ni ar daith i fyny'r gofod fri. Ac eto. Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd i'r byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoed i'r gofod gyda ni. Yeah! Dere lan i'r gofod, dere'r gofod enfawr du. Bydd i'r byd mawr ni yn edrych mor fach pan ddoed i'r gofod gyda ni. Da iawn chi bawb! Wel ma rai fi ddeud, nes i fwynhau teithio i'r gofod efo chi bore ma. A mwynhewch chi y penwythnos, cofiwch, dewch yn ôl ddydd Llun i ddawnsio a chanu. I ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta ta bawb!